Hello, phung kaham jotono lamsogo. Hingke tini haini hai kwtal video tei kwtal vlog bai. Hingke tini hingke ang thangliya se Rajni school thangna bagwi buma thangkha. Hingke tini akoni bono twi phaisinai hingke ang tini nogo cookman mankha. Hingke songo ang agi bo songo, tabuk songo. Agi bo songo, hingke eko tini bo songwi tongo, hingke miya je norokno phunukmani bwkhate, abono thogo kisa baja khe chanai, nai nai gana khanai belai kheno bwkhate rokbo. Omo hai khe logi cheraino khe toktwi baja khai rikha, hingke se abo bai chalai sinai, hingke mosdeng tongo na logi kisa misa naigena khe khlaijakno, hingke tini video norok puila simi paithak jora nai tongnai kha. Oro muikhum chok kisa rikha, muikhum chok kisa tongmani hingke bwkhate thokno naigena, hingke bwtwi rangkha tong muiya kho. Mar khe te somsa ni thike khawa khe te chai mangla kha bo. Miya wngkha mogram bari kisa twi lwi rikha. Jang hingke kisa kosto mosto kaimani masa nangani watwi bo phailiya hingke ba bwlai rok kormosari thwi tongbaikha. Hingke ba pipe buina rw naharwi ma rijaokha. Hingke eko miya omo complete wngkha yang tei riliya bera. Wngkha tin bo kwrwikha, wa rok kwrwikha, omo tali haino thabwi ri mani ta. Hingke cherai song, cherai rok phaiya kho. School chuti le rikha na, hingke sok phaiya kho. Phaikha papa? Phaikha? Tam porikha saka de. One, two porikha. Amul nanglainai himdi. 7 hours later. Sari kaham jotono no, hingke tini hingke tak sari ko hingke goro toi no tuition tongtwi, toi no tuition tongtwi yango, akho aro tong hang tabuk dara nogo lai thang sinai kaisa, khoroksa borok no bai no rignai tongwi rignai bo anthani rignai phaimani hingke rignai tongwi rignai phaimani omo hai tei. Hingke tabuk thanai, tabuk ang advisor chumani bo hingke aro nanani rwui toi no tuition tongwi tabuk ang dara nogo bono ri rwui akonai thang painai. Iyo mungkho. Hingke thangkha phone phaikha, tangno thangkhe ang. A few moments later. Hingke thachingo no sokpai drop. 6ta, 6:30 sokpai kheno nogo, hingke nogo sokpai akon bai. Rignai rok tuni rikha hingke bunga thanga kuni twi rok thanda rok hingke kuni phaikha. Hingke ri tuni akoni phaikha rignai set full body hingke je nangai tongnai norok bo sadi ani video tongo norok nai contact khlai sai mano. Hingke eko tabuk hor wngkha hingke kun jaga rok thangliya bazar o haphaikha ek logi no hingke naigrana tabuk bwsa rok bwsano kisa pora phwrwngya kuni hingke mai sai thunai horo hingke nai tongwi ta. Baire ta khaidi baba, baire bisingo mang bisingo. Yes. Oro khaidi, oro. Tongor, tongor, tongor. No, no, no. Yellow, iko yellow. Yellow. Ye, yellow ridi baba. Thata ta khaidi de baba, bisingo mang khaidi. Miss bai bujaknai, iko miss phaikha. Nang ja khaidi ko oro, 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 oro. Mama, green, green. Green abo ya abo blue se. Blue se iko blue oro. No. Blue iko, blue oro se. Photo bara seng, busak ni khani kha. Mo kalai ni mano. Kalai na, kalai na kha. Bo si bisi, bo na pho photo. Sin tong de, sin mang tong de. Sin mang tong de, sin mang tong de. Phan kai. Mangkha, mangkha, mangkha. Wngkha papa hosi de. Jotono hor kaham, malai hai hai, good night. Editing khai tongmani pai kho. 12ta baji tongkha, thus thuya kho ang. Iko 7 tarik. Tei 5 minute hino 8 tarik sini. Hingke jotono hor kaham, hingke thusinai, 12ta baji khe. Tangma thusinai khe. Good night.